Carito ndak ado. Tapi bunyi caritonyo, Pak, eh. Pas lah di bawah, ya, Pak. Tapi ko antah iyo, antah indak, Pak, eh. Oh, nyo ado batang godang, jadi di ateh tu kami jalan, Pak, eh. Batang godang ko? Oh, batang pohon. Batang pohon ko, Pak. Siap robah, Pak, eh. Ah, tu di ateh tu kami jalan. Ado yang mode cakar-cakaran ko, Pak, eh. Ah, banyak dinyo nampak itu, nyo di Cakar-cakaran baa ko? Iyo, bunyi-bunyi. Bunyi cakar. Indak. Apo, bekasnyo ko, Pak, eh. Oh, bekas cakar. Iyo. Banyak nampak dinyo itu, caknyo, Pak. Bekas cakaran tu. Ah, tapi di awak antah iyo ndak ado. Ado batang kayu rabah. Iyo, jadi godang ko, Pak. Batang kayu rabah gadang, jalan di atehnyo tu. Iyo. Tu di bawah batang kayu tu bekas cakar-cakaran tu banyak. Bekasnyo, nampak dinyo. Apa lagi, Bang, yang aneh-aneh? Selain batang, apa, selain pisang yang di atas? Pisang, buah pisang, tapi buahnya tidak menghadap ke bawah, tapi menghadap ke atas. Ya. Jantung pisang menghadap ke atas. Itu yang nampak, ya. Batang koreh, Pak. Batangnya, Pak, ndak batang pisang dah. Iyo, batang pisang, Pak. Cuman koreh, Pak. Biasonyo batang pisang biaso kan bisa giko, Pak. Ya, lunak kan. Itu koreh, Pak. Belain, no? Ha, belain. Apa aja, Bang, selain batang pisang tu yang aneh? Oh, ado hewan nak nampak yang aneh. Ah, tu hewan ndak pernah awak tahu. Apo, Pak? Lipan tahu, Pak? Ah, ya, lipan. Oh, ya. Lipan, tahu, tahu, tahu. Warna putih. Wih. Lipan warna putih. Ko godang. Bara gadang, eh? Ko godang. Punduk, Pak. Hah? Singkeknyo, Pak. Pendek, ya? Ha. Wih, di mana lewat, Bang? Hah? Di mana lewat, nah? Bara jarak dari Yuyu? Nyo, ado mode pinang-pinang hias ko, ketek-ketek lah merah, Pak, pinang eh. Apa nih? Pinang yang model ko? Ado yang buahnyo kayak ketek merah, Pak, eh. Batang pinang. Iya. Ah, yang rondah tu, Pak, eh. Ah, itu di batang tu, Pak, eh. Sadang naik kiunnyo tu, Pak. Oh, sadang naik ka ateh batang tu. Tapi ontok sa, Pak. Yang lain tu ado nampak, yang lain-lain aja tu lai. Kalau Batang pisang nan tabaliak buahnyo, batangnyo kareh, biaso batang lunak, ya kan? Tu batang godang-godang. Godang tu batang tu, Pak, sado. Nah, jadi kami di tongah tu jalan tu, Pak. Kiri kanan gadang. Habis tu lipan putih. Ada satu pun yang video ini, Bang. Ada video. Urang panik sado. Semua memikirkan bagaimana keselamatan sih. Panik. Panik. Saking panik kroditnya, apa, terbelah kelompok 86 orang jadi duo bagian, ya. Ado yang misah batigo, Pak. Di Baso turunnyo, Pak. Di mana turunnya? Baso. Ado PLTA di Oh, PLTA. Ya, PLTA di Baso. Heeh, di situ turun. Yang jambatan tu kan? Heeh, situ turun. Sinan kaluanyo. Heeh. Bara hari nyo bisa kalua? Sebelum kami kalua ko, Pak. Ini duluan. Heeh, dulunyo kalua daripado kami di Apa caritonyo? Hah? Apa caritonyo? Inyo misah cari duo, cari jalan batigo, Pak. Ya. Jadi kami nunggu inyo di titik ko, Pak. Jadi lah lamo kami nunggu, Pak. Doh jo nyo baliak doh tu, Pak. Ya. Lah baturuik kan, doh beh jalan nyo lah, Pak. Dak ado jajaknyo ko, Pak, eh. Ciri-ciri ya. Heeh, dak ado. Dahan-dahan dipatahan dak yo, doh, Pak, ya. Dak ado doh. Jadi yang cari ako baliak kan. Ah, tu dikeceknyo. Oh, dak ado sobok nan nak jako leh. Ah, di situ pocah yo, Pak. Yang grup niak si Koreh, jan dilopeh juo inyo leh. Nah, itulah ngecek-ngecek lah ngaji cako, Pak, eh. Ya. Nah, niak yo tu bako leh. Yang koko. Lah jalan nan anak tu dulu, Pak. Pai manuruik atau ambek jalan baru? Ambek jalan baru. Kadiannyo baliak lo liak. Tu lo duduak dapat kan. Nyo ado batu godang tu tompek kami maambiak aia, di bawah batu tu ado aia, Pak. Tu minum. Mode apo sa gitu ketek, Pak. Jadi diambiak aia tu ndak habis-habis tu, Pak. Mungkin mato aia agaknyo, Pak, eh. Nah, jadi situ kumpul dek, Pak, eh. Oh, tu antah apo abang-abang tu, Pak, kan. Bauluaknyo. Azan ke situ, Pak. Azan tu hari kaduo dak? Lah magrib iko, eh, lah magrib, Pak. Lah magrib tu azan tu. Heeh, azan tu. Nampak dari urang. Dari situ nampak urang, baru nampak Basarnas ya. Habis tu, selain tu apa lagi yang aneh, Bang? Aneh tu. Penasaran sih. Iya. Apa yang aneh? Orang yang kembali dari dimensi lain. Yang aneh itu yang teraso ya, Pak, eh. Ada kayak Apa, suara-suara tu? Dah, sunyi. Sunyi. Sunyi, sunyi, dah. Sebelum sampai 8806 urang tu, sabanyak tu, ndak ado yang basuaro tu, dah. Malam tu ndak ado bunyi binatang, ndak ado doh. Ado, Pak. Sekurangnyo kunang-kunang dah, Pak, di rimbo tu, Pak. Ya. Ada kunang-kunang? Heeh, sekurangnyo. Harusnya ada nampak kunang-kunang tu, misalnya kan. Ndak ado dah. Pas malam tu gelap aja, Bang. Gelap. Eh, tapi ayo nampak lampu-lampu malam tu. Itu malam pertamo, Pak. Jadi, barangkek kan pagi. Malam pertamo, nampak lampu-lampu dari ateh bukik tu. Malam pertamo tu awak, yo, agak takojuak, Pak, eh, di urang ko ngecek hutan tu aman ko, Pak. Itulah, tintiang awak lari ka ateh, Pak. Pas pagi tu, Pak, eh, mancoliak apo yang awak daki, Pak, malam jago, Pak, eh. Yo, Bukik Batu sa, Pak. Ha. Andaikan cicia yang dari ateh ko mucik batu, Pak, ka bawah tu, ah. Yang di bawah di aponyo, batu. Diondoh, eh. Ha. Tapi jalan ndak Bukik Batu doh. Lah barubah sen. Eh, ndak, paginyo kan malam tu kami bajalan juo, Pak, eh. Iyo. Ha, di situ, Pak, ah. Malam tu. Ndak nampak. Iyo, Pak. Ndak nampak deh. Ndak nampak pun didaki doh, Pak. Rasonyo aman jo ka ateh, Pak. Badaki jo. Tapi setelah dicaliak di siang harinyo, ndak mungkin lewat itu doh, yo. Ah, itu, Pak. Ndak mungkin lewat itu doh. Ndak mungkin lewat itu doh, kan. Yang ibonyo, Pak, waktu itu amai-amai, Pak. Ibu-ibu, Pak. Ado ibu-ibu baduo. Tu padusi agak baronom anu urang agak, Pak, yang mudo-mudo, Pak, eh. Ini yo lah ilang tanago, Pak. Tu acara tu? Oh, itulah herannyo, Pak, eh. Waktu sebelum ketemu ko, Pak, ndak ado urang tu yang ditandu, Pak. Tandu ni, Pak, eh? Kehabisan energi. Ah, ndak ado yang Kan jalan terus tu. Heeh. Pagi sampai sore itu jalan, malam jalan pula. Ketika masih hilang tu, tidak ada yang digotong, tidak ada yang pakai tandu. Tapi setelah bertemu Basarnas, baru ditandu, ya, hilang tenaganya. Hilang tenaga. Nah, itu dia. Jadi, di saat itu kimia tubuh tu bereaksi, Sip. Jadi, hormon itu dipacu, DNA penghasil energi itu, apa namanya, sel mitokondria penghasil energi tadi itu berakselerasi dia karena ketakutan, karena rasa cemas, bereaksi lebih kuat, memberikan energi ke tubuh, kan. Jadi kuat terus. Tapi setelah ketemu orang lain yang menolong, Ada cemas, ada lega. Berturun dia akselerasi sel mitokondria, jadi mulailah lemas. Sama kasusnya dengan orang rumah kebakaran. Semua diangkat, kursi, kulkas sanggup mengangkat. Tapi setelah selesai kebakaran, dilihat, "Wih, banyak barang wak angkek lai." Ah, itulah. Bang, kalau kapan sadar kalau udah tersesat, Bang? Sadar sesat itu kapan? Kalau awak sadarnyo pas makan siang. Pas makan siang tu lah sadar. Gimana sadar, Bang? Pikiran itu? Pas barangkek jam bara tadi? Jam 9, 8? Jam 8-an kami mulai jalan dari kantua wali nagori, Pak. Jadi Kantua wali nagori di Suayan jalan, kan? Harusnya kan, apa, normalnya sekitar jam 10-an lah sampai, kan? Eh, ndak, Pak. Naik bukik ko lah jam 8.30, Pak. Oh, lah lambek. Minimal lah, Pak, tak jam 11 perjalanan ko, Pak, lah sobok, Pak. Mode Oh, kehidupan-kehidupan tu, tanda-tanda kehidupan tu. Iyo, lah sobok kampuang liak tu. Ndak, Pak. Apo namo ko? Mode kebun-kebun urang, Pak, eh. Iyo, iyo. Ah, lah sobok, Pak, tando-tando itu, Pak, ah. Aku masih, ya, apo di, Jadi apa di pikiran Bang pas makan siang tu? Kecek ka kawan nak tu, ya, Pak, kan. Ko alun ka kalua sahari kini lah, nyo dia, Pak. Apo dek bitu kan, ya? Di situ jalan terus. Ndak di situ lah, ndak di situ-situ lah. Lai beda-beda. Jalan, cuma ndak ketemu-temu doh, ndak ada ujungnyo doh. Jalan terus, jalan terus. Jalan terus. Minimalnyo, Pak, eh. Di mano pun lah awak naik bukik, Pak, pengalaman nak tu kan. Kalau yang dokek-dokek ke kampuang tu, Pak, pasti ado urang nanam kopi. Ya. Kopi ke sindang, nampak lah kan. Ini ada pohon-pohonnya. Tu pisang, Pak. Ya. Ah, di pisang yang cako awak arok, eh, Pak. Baru coliak ampiang, Pak, eh. Kubah kato. Kiro buah kato ko lain ko mah. Ndak pisang biaso ko doh, ya kan? Batang ko deh, Pak. Ha, deh. Model batang kayu. Oh, batang kayu indak lo, Pak. Cuman koreh dari batang pisang biaso, Pak. Tuh. Batangnyo ketek yo, Pak. Kayak keteknyo. Ketek ndak normal ya? Ndak normal lo, Pak. Buahnyo ko yang apa? Oh, buah randah buahnyo. Apa warna buah, Bang? Hitam. Hah, Buah warna hitam lah. Hitam. Wih. Ndak hijau dah. Ndak. Wih, hitam. Jantuangnyo normal, tapi buahnyo ini hitam. Entah di awak caliak ka ateh, entah apo. Kanai matoari, ya. Iyo, Pak. Tidak mungkin lah matoari di dalam rimbo mah, mas tembus. Ah, sakit kepala saya, Pak. Ya, tunggu sebentar. Ini cerita tentang Dayu, manusia yang hilang dari dimensi lain. Nih. Itu Bang Dayu ni, Mi, dia tersesat hutan kan. Habis tu ketemu batang pisang, buahnya ngadap ke atas. Warnanya hitam. Iya, iya. Warna hitam. Bukan tersesat lagi, tapi pindah dimensi. Habis tu, Mi. Tapi malamnya tu, kata Om Dayu ni, Sip, dia sempat ada sinyal HP, di-share lokasi lewat WA. Soalnya kalau ado chatnya tadi, Pak. Di-share lokasi. Ada. Di-share lokasinya tu lewat WA, dicari oleh orang sekampung ke lokasi yang di-share. Tidak ketemu. Orang mencari itu ratusan. Yang hilang 86 orang. Pakai toa tu. Pakai toa teriak-teriak. Seandainya ndak sobok hari kedua tu, Pak. Besoknya pakai helikopter cari. Wih. Basarnas beritanya. Ya, biaso toleransinyo 2 mingguan tu, ndak sobok saminggu atau 2 minggu. Jadi suasana tu baa yo? Suasana tu masih sama kayak Yalah, berbeda, berbeda, berbeda suasananya. Beda lah. Nah. Ado Ayu, apo, Ayu foto tampeknyo? Dari ciek foto tinggal. Lokasi den kini ah, ang cari lokasi ang, caliak jarak, screenshot, kirim ka den. Caliak, yo, yo. Cuman foto ndak bisa dimuat ulang lah. Bah tu. Lah tahapus. Ih, sayangnyo. Cubo liek chattingan ya, cubo liek dulu. Chattingan bersejarah, baliak dulu, baca dari sini ya. Nah, dari 2020, ha. 2020. Tunggu, tenang-tenang, Sip, dibaca dulu. Ko lihat lokasi real time saya. Ko apo ko? Ko lokasi den kini ya, ang cari coliak jarak screenshot kirim ka den. Ah, ini lokasi dikirim ketika itu kan. Apa lagi? Oh, tu jam bara jalan. Ah, banyak lah. Ini lain lagi nak, nak. Ndak, masih, masih. Jarak katurusan ka Mawang. Jarak mana ni? Tarusan, Tarusan. Eh, Tarusan nak yo? Iya, Pak. Tarusan ka Mang. Tarusan ka Mang. Masih ado ya lah, ha. Wih, ni tu di ma basobok, baa caro bisa pulang itu yo? Basobok tadi lai caritoan, baa ko bisa basobok kan. Ah, ni dah ketemu ni, ni tanggal 20 Desember. Tanggal 20 Desember 2020. Kalau ni tanggal 3 Desember. 2020. Hah? Kok 17 hari beda? Kini tahun bara, Sip? Awak jo abang tu jarang chat, eh. Oh, jarang chat. Kan lai baliak sadonyo kan? Baliak. Ado bapisah kironyo. Meleset etongan. Ya Allah, balabiah. Balabiah. Eh, merinding. Hah? Ado balabiah? Oh, caliak ya. Hah? Kayak udah tu, ah. Apo, apo, baa balabiah? Balabiah etongan. Eh, ya Allah. Balabiah urang. Percayo, ah. Balabiah. Ah, serius ah, Ah, caliak lah, kayak udah tu, ah. Ya Allah. Balabiah etongan baa ko? Lapan, betong, Pak, eh, 1 sampai 86. 87, eh? Ya, weh. Diperiksa orangnya itu pas. Pas, Pak. Nah, kayak duto, ha. Rasok lah dah, ha. Rasok lah. Jadi, siap, 87 siap hilang tu lah, aman-aman seh. Lamo ka Ka Dayu, kalian ndak ado itunyo doh. Baliak dari Sobok tu jalan jam 8. Tibo di bawah jam 12. Lah di rumah jam 3. Mandi aia garam. Netralisasi. Mandi aia garam. Ndak ado ngaruh sampai kini, ndak ado doh. Ado kayak enak. Ngaruh. Iyo, lamo ngaruh. Tapi kini lah aman. Lah aman. Lah, mode apo? Lah normal ya? Keceknyo ado yang agak pandai di apo tu kan. Ka bacoliak kan, kecek lah. Apo wak? Tu, tu, tu. Jaleh leh, cek lah. Iyo, cako wak apo-apo tu kini batogahan lah. Yo, jaleh leh, siapo. Kayak ado. Ado kayak. Pindah, lain do. Ndak, ndak itu do. Ada yang kenal yang orang ke-87 tu? Hah? Siapa orang ke-87? Ndak ado, abih macet coliak kan sado. Bisa 87. Ah, tu bitu sado, cek mandang-mandang deh. Saling pandang. Heeh. Oh, jadi hitung per orang, hitung, hitung. Hitung diri sendiri. Satu, dua, tiga. Ah, ya tu. 87. Satu, dua, tiga. Ha, itu lanjut sampai 86. Nyawik cek lai 87. Habis tu nak ketemu orang 87 dah. Ndak. Itu situasi lah, apo sado, eh. Malam tu? Ndak, waktu masih lai tampek baru. Siang. Siang, siang. Masih tampek ilang. Iyo. Iko lokasi Dayu ko? Iyo. Lah, yang dipotoan. Iyo. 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 Pandai bisa caliak. Di bokok di ilang. Liak, dah ado bunuh. Iyo, lah apo, lah lamo tu. Tapi jadi berita nasional lah, yu. Heboh urang. Heboh urang. Heboh urang. Nasional berita. Sadonyo, iyo. Masuk TV One salah ya. Iyo lah, so. Dulu kan yang pernah lu mah rombongan bupati dulu kan. Ah, tu Bupati tu Solok tu. Solok, iyo. Tahun alun tahun 2000-an, tahun 90-an tu mah. Tapi ko yang banyak nah rombongan. Ko ado 86 urang sakampuang. Itu dalam rangka apo Dayu pai situ tu? Nggak ada apa yang refreshing ni. Refreshing. Nyo acara wali nagori. Jadi, acara, pamfletnyo acara ko kampung. Disebaran lewat HP aja. Misalnya nio pai gitu ya. Yang acara nio kampung pai ni. Itu syaratnyo bawa nasi tigo bungkus. Sama kayak jalan santai gitu. Oh, apo, jas hujan ko suruh bawa, siap. Nyo yang pai tu kan urang lah pernah ado, maksudnya lah pengalaman pai ka situ jo gitu kan. Nyo ado datuak-datuak ciek memang. Jadi, liau ko lah pernah kan, lah ado liau pernah baliak-baliak ka situ kan. Ko ulun baliak ge tangan lai ko sampai dari tadi kan. Nah, serius? Awak lah normal ya. Ko ah, masih ya. Awak kalau takana pisang iko kan, itu yo agak naik ya. Ko ha. Kalau kini lah aman ya. Warna pisangnya apo? Hitam tapi. Kalau warna pisang hitam, ada ke atas. Heeh. Jantuang normal giko kateh. Hah? Giko kateh. Kateh jantuang. Heeh, tu buahnyo giko. Tabaliak. Lihat lah dia, Bang, ah, lihat sama Bang, ah. Dunia paralel. Nah, ayo. Nampak tu? Iya kan? Nah, dari tadi lagi dia. Dia sampai mah, dunia paralel. Di YouTube ado urang tu mah. Di YouTube video dia YouTube. Ado nonton si Dayu mah. Itu dah. Dunia paralel. Baa suasana tu ha, maksudnyo langiknyo baa, samo atau indak? Samo. Samo lah. Ah, yang mambeda antara Sudah Dayu. Sunyi, ndak ado hewan. Sunyi, ndak ado suaro. Ndak ado suaro tu kan. Ah, samo jo Javier tu kan tu mah. Nyo sampai di situ tidak ada binatang pun tidak ada, semut pun tidak ada. Ado tu YouTube-nyo. Apo maksudnyo tu? Apo yo? Matoari baa? Normal. Normal samo. Bulan ado, Bang? Makonyo kan kalau bila ilang kayak gitu tu, urang kan mamakak, manokok-nokok, biar sampai tadanga. Kami kan bawa toa waktu itu, Pak. Oh, toa. Urang kampuang, bunyi tu ah. Urang kampuang tu cari urang ilang tu. Kalau ado yang bunyi ambulan teh, kan bisa tu. Ah, itu sampai tadanga inyo, inyo nampak. Terdengar sama orang pencari tu. Itu ado urang mancari, nah nampak inyo tu. Kalau masih di dalam itu, ndak tadanga inyo bunyi-bunyi gitu. Tapi urang tu nampak inyo kayak gitu ah. Oh, dalam ada selesai penasaran tu. Mencari tu bawa ka bukik, nyo kan di Bingung aja buatnya. Ah, urang-urang ilang tu. Itu lebih gampang kalau cerita Dayu didangan misteri, horor teraso kan. Tapi kalau caliak YouTube, ah, ado ilmu ya kan. YouTube. Di mana? Di dalam pasar tu ni. Itu. Nah, itulah pengalaman Dayu, si manusia yang pernah beralih ke dimensi lain, berpetualang, berpetualang, dah hidup di dimensi lain beberapa hari, beberapa jam. Sekarang sudah kembali lagi ke dimensi normal kemanusiaannya. Dan jadi pengalaman untuk kita semua dan bisa sebenarnya dibuktikan secara ilmiah, secara keilmuan, tergantung kita memandang dari sudut mana dan kebermanfaatannya apa. Kalau dibawa ke mistis pun bisa, terserah orang yang mau memandang dan memikirkannya. Oke, sekian Dayu. Terima kasih sudah berbincang-bincang pengalaman Dayu yang hilang di Bukik apa namonyo? Bukik Kamang. Bukik Kamang tahun 2020 yang sempat menggegerkan nasional. 86 orang hilang. Balik-balik 87. Balik-balik pas dihitung dia 87 orang. Oke, terima kasih. Dadah. Pokok asalnyo ka